Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus, hnub no peb tuaj nrog pog lawv cog liaj na, peb coob coob kawg nkaus li. Ib lub maiv xwb ces haiv tsis yeej peb hlo na. Peb yog tib neeg coob coob kawg nkaus li, muaj li uas 20 ntau tug li ces ib lub maiv no nws haiv tsis yeej peb hlo na. Tag kis no peb cog puag nrad los ib zaug no peb los cog rau cov pem toj no na. Tseem tshuav ntawm cov tib neeg coob coob no lawm pem thiab na, ces peb tsis tau cog thiab. Tsam no los twb yuav xav tav su thiab ces peb cog tag ob peb zeg no peb yuav mus so ib pliag es yav tsaus ntuj peb mam tuaj cog yav pem na. Peb neeg coob coob kawg li ces peb cog sai sai kawg na. Peb cog cov daj daj no xwb os, cov ntsuab ntsuab no ces yog nws muaj nws lwm tug li na. Peb cog cov daj daj nram qab nrad los rau cov pem toj no xwb na. Cov zes loj nrad na, tag kis no peb cog zes loj nram no. Yog cov ntsuab ntsuab no ces tsis yog na, cov ntsuab ntsuab no yog lawv li lawv twb cog ua ntej os. Peb cog nrad tag ces ib zaug no peb los cog rau yav no. Ib zaug no los kuj twb xav tag thiab na, ib zaug peb cog kiag zes no tag thiab ces peb yuav mus so na yom. Txawm tab tom haiv yuav tag tiag na.